Iawn ta, i wneud y pot noodle mwyaf next level, mwyaf cool, sy'n rioed i cael ei wneud. Eli, be mae Rodin wedi cael? Pot clai Chinese. Dwi'n lyfio hwn. Dim bach mwy cool na'r pot Bombay Bad Boy ti'n cael o siop, ynddi? A fama, dwi bol porc mochyn Cymreig. Waw, mae'n edrych yn stynnu, ynddi? Dwi wedi simr o hwn am ryw awr a hanner mewn stoc. Di hitio fod ymach o cumin, fennel, carwy, smoked chili, Worcestershire sauce. Dwi'n lyfio hwnna. A bob tro, cadw ar liquid gold yma. So hwn di'r stoc a'r fat sydd yn endro o'r porc. A cran lleol di prepio'n barod. Ta be, o'n dipyn o ffaff, mynd i pigo cyd cran cyndi. Mae hwn di cael ei prepio'n barod. Dwi'n lyfio fo. Ali cool di hyn. Noodles gwydr. Un jyst i socia, mae'n dŵr poeth am ni chwarter awr. Mae nhw'n barod i fynd. Mae nhw'n llanu allan o mung bean starch. Neith unrhyw noodle y job i hwn. Ta be, as ti'n mynd efo pot clai Chinese, neith walk y job hefyd. Iawn ta. Yn gynta, dwi'n mynd i cychwyn off efo sos Thai style, efo llwyth o limes, efo punch galad, sy'n mynd i orffan i off just pan dwi'n serfio noodles. Iawn ta, lime amdani. Dim yn Thai sos eb lime, nadi. A dwi'n licio'n boeth, e. Dach yn abo fi brwn on, dwi'n licio cake. So, digon o chili. A dwi'n mix o chilis fo yma, chili normal. Hwn edrych rhyw scotch bonnet. A twa, os ti'n licio lip numbing spice, ydw dwi, just tynnu'r seeds allan to. A mae'r unrhyw medrych reit deadly fyd. Fewn a fo. Dwi'n meddwl mae'r chilis yna wedi chwythu socks fi off. Dwi'n gobeithio mae Gary licio cic, ia. Dwi'n gratio, dim bach o salot i fewn. A tra di wrthi, gratio, dim bach o garlic fewn. Ideal. O, ta be, mae'n dod yn ymlaen o dda. Dim bach o nam pla fish sauce amdani. Mae hwn yn reit hard cro hwn, so just dim bach to. Dim bach o sugar brown. Melis a syr. Fewn o dim bach o chives. A just cymysglu bod dim yn fi gilydd. Mae hwn jyst yn mynd i mynd efo net level yn y diwedd. So, mae'n diadio sesti, fresh, blas really cool. So, jyst yn mynd i torri trwy. So, mae'n dipyn o brastar, dipyn o fat ar y porc yn oes, mae'r cranc yn reit rich, so... Mae'n gyd yn dan y contrast, se. Dwi eisiau pethau cwffio am y taste buds yna sy'n ar tafod fi. 2 munud o waith. Boom! Yes! Wan, dwi eisiau turbocharger stoc ma. Efo glyg da o fish sauce, oyster sauce, soy sauce tywyll, a dipyn bach o soy sauce ysgrifn. Wedyn, jyst sleisio'r porc ma'n reit dyna, a da ni barod i ddechrau leirio'r pot clai. Dim bach o olew, just touch bach i'r gwylod, a wedyn dwi eisiau cyfro'r gwylod i gyd efo'r bol porc yma. Ideal. Fewn wedi bach o'r noodles. Mae'n y noodles rili really hir. Rhaid allu bach o'r cranc trwyddo fo. Rhaid o'r massage yma fewn i'r noodles. Oh, yes. A wedyn y liquid gold yma. Waw. Cyad ar. Ar y tân o fo. Wyla, dim yn 10 munud, boi! Iawn ta, mae'r pot noodle ma wedi bod yn byblo am ryw 5 i 10 munud. O, ti'n barod am hwn o'n. Ti'n barod am hwn o'n. Yes! O, mae'n boeth! O, alu'r lliw ar y noodles o'n, so maen nhw'n troi eitha noodles air o'n, maen nhw'n jyst i cymryd lliw o'r stoc, y blas neu gyd. Topio efo'r clo. A efo'r sauce hard clo yma. Just drizzlo'r sauce ar. A na chdi, pot noodle, surf and turf, cranc lleol, bol porc, llwyth o lyf, hard clo sauce. O'n i am cadw'n authentic a iwsio chopsticks. Ond, pan ti'n bystu sausage otho fi, anghofiau fforc amdani. Ali'r noodles yma. O! Mae hwnna wedi chwalu bren fi. Ti'n methu cheatio fo fyny stoc a prynu stoc o siop, ond ti'n dod y stoc berwi'r porc, dod o lyf a cariad fewn i stoc. A mae gyd o trwy ato, mae'r noodles gwydr dam signo, yr holl flavours yna, a mae'r sos yna. Mae'n reit hard hitting, ond dwi'n lyfio'n boeth. A to be, mae Dari fewn am treat. Lle mae o da? Thank you.
Gary. Hey, yes, legend. Yli Roxy'n apus o'ch di. Sut oedd i ar y fynna heddiw? Iaws di. Hwna rhywbeth o brathu heddiw? Oes di, dda i bethau ia. Byd yn ei ddim eto, Chris? Pot noodle, ia? Oce. Ti'n licio pot noodle? Dw tad. Mae yna belly pork, ia. Cranc. Ia. Cranc, chli. Reit. Cranc o'r ran y byd. Ia. O, ti'n meddwl ar ei mae yna. Mae yna. Mae yna. Dan disgwyl. Gorfod dadl oeri rhywfaint ia, ni wedi llosgi cled na. Ti'n meddwl? Iawn, ti'n gadael hwnna chili o da i fyned, ie? Gadael o chili o da i fyned, enjoy'r fyw yma. Ia, ia. Os oes dipyn yn slips yn bita bwyd mor, rwan, ti'n meddwl? Oes, mae'n chwyd bob bwyd, oes. Just drud o'i brynu, ie? Ie, ie. Di pysgotws mae'n gael i pries yn dan yma, ydy? Na. Pobl eiris yn cael ei pries yn yma, ie. Wel, mwnd o eiris, eisiau trio fe, Edgar? Ie, da i diol. Ti'n gadael, dyma chyr porc belly, dyma chyr cran, lle bach yn bod eimar, Cec bach i ni gwe. Bol mŵr, ie. Ie, trai rownd i'r camera, nad o'ch di. Lovely boy. Mae o, mwna, loedd. Gynna drafod fi. Cei, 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 diwna drafod chi. O, wwn i ddwn, ie. Mae'n gorau fi gael, o. Lovely boys. Big love, mate. Big love. Dim bach o bleeps ar hwnna, ia? O bleeps?